Unboxing with Marimel. Veo que es mi Lenu. Kuule, meil on jätkuvalt vaja seda. Mingit asja, mis me saaks ette võtta. Jaa, see on mu to-do listis kirjas. Jaa, aga tegelikult ilma sellet on lihtsam, sest siis ei ole vaja midagi monteerida, saab kohe üles litida. Ühesõnaga, kui me tegime siin näpsipidu mõni aeg tagasi, siis Termosil andis mulle sinna hinkekotides asju ja ühtlesi. Tõi mulle kaks kotiteid täitsa uusi tooteid ja ma mõtlesin, et ma näitan teile ka, mis on uued tooted. Sest ma ei ole neid isegi veel vaadanud. Tushivaht. No ja, siin on kirjas, et kehapesu toodemis aitab nahal ja meeltel päeva õrnalt ja pehmelt alustada. Pihusta tussivahtu peopessa ja masseeri õrnalt niiskele nahale. Loputa teiega. No, mul niisked nahka pole, aga... See on lastele täiega lempar ju. Lõhnub küll väga hästi. No, see on pessu minema ju. Tahaks kuskil võhkida, aga... Käisin vahepeal tegin paperit, et siis saab pühkida. Nii. Siis siin on erutav kehasprei, lõhnastatud kehasprei, mis niisutab ja annab nahka päevaks kosutava alguse. Ma ka ei julge kunagi vajutada. Noh. Äkki on mingi tihe? Tead siin, siis pean selle vaata läbi vajutama. Need on sama lõhnaga täiega. Siuke kevadine või... Kuidas ma ütlen? Nii, saad lähemalt näidata. Täiega lõhna. Kas sa tunned lõhna? Jaa, nüüd tunnen. Nii, mis siin veel? Kosmeetika kott, mis näeb välja, umbes sama suur nagu mähkimisalus. Ma just tassin, et see on mingi beebi tegelus teki suurus juur. Vaata, päris hea saad niimoodi kokku tõmmata, siis saad mida kõik meigi mõdi siia panna. Vaata, ma panen pärast kõik asjad siia sisse oota. Siis vaatame, kuidas see jääb. Nii. Self-tanning face scale. Läbipaistav. Ma oleks eeldanud, et see on mingi pruun. Teen käed endale hästi pruuniks. Pärast ole mingi kõrdi laigumarine. Lõhn on täiega hea selline värske. Suvine. Jaa, selline kerge. Kannakeeli kreemitamiskindega puhtele kuivale nahale kasutamiseks näolkaelele dekoltee piirkonnas. Seega ärge käega õõruge kätte peale, nagu mina just tegin. No vaatame homme, kas on käed pruunid, kuigi ma pool nühkisin maa. Kujusampoon, volüümi andab kujusampoon. Ma olen väga väike kujusampooni kasutaja. Ma lihtsalt kuidagi mul meeldib pead pesta. Ma selles suhtes võin reaalselt kunagi ole aeg, kui ma pesin iga päeva pead. Wake up mist, seda on sulle vaja. Nii, näospray. Meil on olnud neid miste, on olnud meil igasuguseid. Need mulle meeldivad. Turkuta, kuiva ja väsinud, naha niisutava ja energia andva näospreiga. Mina olen küll väga väsinud näost, nii et... Sa elad minuga koos loogiselt olnud. Selle on käel, et see on nagu sellest sarjast oleks. Skin solution. Anna, siin on ka mingi wake up. Nii, ja siin on meigi eemalda põrnate tõhuselt vees lahustuva meigi. Masseeri niisutatud nahale ja loputa. See on kinni. Kohe vaatame, mis värvi on. Mingi rohekas. Suhteliselt ma peaks ütlema lõhnatu, aga selline
mõnus. Ma nagu... näen, see on hästi siidjast tulnud selline. Ta on nagu parafin. Mis asi? Parafin. See on see, mida jalgadele panaks. Või... Kätele tähtsiga. Aga suhteliselt lõhnatu, mis mulle tegelikult meeldib meegi emaduse puhul ilmselt, aga see, et issan, kui pehme mu käsi on katsub. Ma räägin, on, see on nagu parafin. Hästi pehme. See on lihtsalt, tahaks võida kreemi eest juba siis. Nii. Aga siin, see ei ole veel kõik. See ei ole veel kõik, sest siin on nagu täitsa uued tooted. Kui me võiks välda, et mingi pesu ja meegi emaldusasju ma olen enne termosele lehel näinud, siis vaat seda värki ma küll ei ole näinud. Ehk siis see on nagu totally naiste teema, pesukaitsmed. Ma panen kuidagi nii. Siis siin on, ma vaatan korra, mis siin on, pesukaitsmed, nahasõbralikud pesukaitsmed pehmest, orgaanilisest puuvillas pinnakihiga. Pole lisatud parfüümiga kemikaale, dermatoloogiliselt testitud. Nii, ja siis ma ei saa aru, nagu, mis vahenil on, sest siin on, see on tiibadega, sorry, see on tiibadega versioon päevaks. Sa oled ja naine, kallike. Tiibadega versioon ööseks, ma ei kasuta sidemeid. Sellepärast ma ei tee vahet, mis on... No esim, ma kasutan tavalise pesukaitsmeid ja ma tean ühte meie tutvusringkonnast veel, kes kasutab. Aga kohe vaatan, millised need välja näevad. Huvitav, kas ka imavad, kas teeme testi. Mitte nagu seal oota proovime, nagu tehakse seal telekas neid teste. Vaata, pannakse mingit sinist vederiku. Rast. No kui sa oled mingi megapoolusega. Issa, kui rõve. Kuule, see läheb sisse küll väga hästi. Aasta test. Hea thumbnaili saab. Leen testib pesukaitse. Vaata, kuidas Leenu testib pesukaitse. Kuule, aga see on nagu täiega hea. Vaata, midagi ei jää näha. Aga kas sa nüüd saad sellega oma nägu ka puhastada, kui see puhas on? Kindlasti. Nüüd saad thumbnaili. Ja neil... Ehk siis, kui sa ootaga tegelikult, see on jumala geniaalne nipp. Ehk siis, kui sul pole seda vatti... Kui sul muidugi ei ole vatti või midagi, sa saad kõike teha pesukaitsmega. Absoluutselt. Et sa ei pea ju seda kasutatuna kasutama. Et ma saan veel vana meiki maha võtama praegu enne. Tegelikult see on just päevitus. Jah. Aga mul ajabki nägu nahkas, siis on hea sellega niisutada. Aga ühesti... Lõpeta enda õõrumine pesukaitsmega paal. See lihtsalt tundub nii paha, aga samas jumala nagu... It works nagu, kui teil ei ole, nagu lähete reisile, võtate kaasa pesukaitsmeid ja meigi emaldus selle ja teil ei ole vatti, siis that works. No, see on sama, kui sul tulevad rasedena veed ära, siis ikka võtad ju esimese asjana lapse mähkme ja paned endal olla. Päris. Mul läks neid nagu mingi pakk, ma arvan, selle ööga, kui mul need veed ära tulid. Aga okei, me läheb jut täiega lappama. Lõise koota, vaatame nüüd, kuidas see kott siis kokku käib. Sa saad nii teha. Kuule, see on juba pseenormaalne. Okei, siin on tegelikult see nupp ka, vaata, mille sa saad nagu siia, siis ta ei jookse lahti sul. Oota, siin on ka kirjas wake up toiletry bag. Näe, ja siis sa saad selle panna siit kinni. Ja siis sa lähed reisile. Ja keera kotti. Tähendab ringi. Ja. Ühesõnaga, sellised uued tooted jätke kommentaaridesse, mida teie kõige rohkem muutest toodetest proovida tahaks. Sest kes teab, äkki loosime midagi välja. Mina praegu ootan, et saaks nüüd pesu minna ja seda proovida. Jaa, see on täiega. Ma arvan, Hedonile ka täiega meeldib see, sest see on sõike fun asi. Ehk siis antke kommentaarides teada, millised uued tooted teile meeldisid ja keegi saab midagi endale. Kindlasti pesukaitsmeid ja sidemeid. Kust üks on ära võetud? Neid ma kasutan. Ehk siis seda ei saa, ärge seda kommenteeri. Ja see on juba lahtine. Ja, aga neid saab ja neid. Kui teid ei häiri loomulikult see, et... Et need on proovitud. Ja, okei, aga kui sa... Aga kui sa nüüd sellega pessu tahad minna, siis on keeruline. Siis saab uue küsida. Saame uue küsida, jah.